بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Адабу сафар, сафаралъул адабал нилъеца цӀалулаго. Ва нилъеца гъоркь бицун аралдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяу гӀулумуддиналда рехсулел ругел, Мухтасарул ИхӀяалда ал-Имаму Гъазалияс къокъ гьарун жал рехсун толел ругел бакӀал, Мухтасаралда жал хъван ругел: والرخص التي ثبتت في السفر هي المسح على الخف ثلاثة أيام بعد أن يكون لبس الخف بعد تمام الوضوء. Гьеб нилъеца нужее бицунана. والتيمم للفرض, фарзалъе таяммум гьаби, والقصر والجمع, как къокъ гьаби, данде буси, وأداء النوافل على الراحلة, цинги суннатал жив рекӀараб жоялда тӀад тӀуритӀизе бегьи, وأداؤها ماشيا, улагоги жинца гьеб суннатал разе бегьи вилълъун улаго, фаризаял какал гурел. وينبغي, рекъола, أن يتعلم دلائل القبلة, къибла лъалел бакӀал жинца лъазаризе, والمنازل فيها, гьединанго, ай, цинги сафаралъ жив рещтӀулел бакӀалги, يتهيأ له السفر, ай, жив сафаралъулъ жинде хӀажатал. والله أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго. Ва гьаниб нилъеца гъоркь бицунаралдасан ккола рухсабасан المسح على الخفين, мачуялда масхӀу гьаби къокъ гьабун, жиб букӀи какичури тӀубан хадуб, цин цо хӀетӀе чурун, цинги цо хӀетӀе чурун гьеб бегьуларелъи, мачуги къуватаб букӀизе кке, растӀеринал шатабазда тӀад масхӀу лъугьуларелъи, تتابع المشي букӀине кке, гьединанго жиб букӀунгутӀи бихъи хӀетӀе чуризе тӀалъулеб бакӀалда жиб ккараблъун мачуялъул, мисалалъе босани, хӀатӀихъинкӀ бахун, тӀадехун, махӀуялде араб бакӀалдасан бихъиялъул къварилъи гьечӀо, амма хӀатӀил чуризе тӀадаб бакӀалда тӀад ретӀараб мачу бихъун бугунани, ай гьеб мачуялъ гӀей гьабунгутӀи. Амма жиб букъун бугунани доб, цинги лъикӀаб хӀалаласан цоцазда чвезабун, гьеб мехалъ иш букъаралъул хӀукму гъолъие букӀи. Хадубехун ункъабилеб ккола жинца масхӀу бахъунгутӀи тӀаса, тӀаса бахъи цо букӀула дуца тӀоцебе чурараб какичури биххизегӀан тӀаса бахъанани тӀад ретӀи, амма дуца тӀоцебе масхӀу мачу чуризе тӀад ретӀараб какичури биххун хадуб, масхӀу дуца мачабазда гьабун хадуб тӀаса бахъанани, гьеб мехалъ нилъеца нужее бицунана полностью каки чури, цӀидасан гьаби, хӀетӀегун цадахъ жиб лъикӀаб авлаяб рекъараб бугин хъвалеб ва ал-Имаму Гъазалияс, амма жибго кӀиябго хӀетӀе чураниги гӀула, щайин абунани, гъосул хӀатӀиде щвезегӀан чуранщинаб жоялъулъ каки чури биххун гьечӀеблъидал, каки чури биххулеб жо гъос гьабун гьечӀеблъидал, цохӀо кӀиябго хӀетӀе буго гъосул чуричӀого хутӀараб жо. Гьеб бегьи ккана нилъер мазгьабалда тӀатӀала каки чуриялъул лугби чуризе тӀадал гьечӀолъиялъ, гьелъ цинги бегьизабуна, цинги цохӀо хӀетӀе чурун чӀезе бегьиги. Ва кӀиабилеб рухса ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб бугеб: «Ва таяммуму лил фард», фаризаяб какие таяммум гьаби. Ва гьанисан цо-цоязда бичӀчӀизе бегьила жибго Мухтасаралъул гӀибарат цӀалун сунаталъе бегьуларебищин абун, сунаталъеги таяммум бегьул. Гьеб таяммум жиб букӀине ккола ракьудалъун. Гьеб таяммум ккола замена, ай лъел бакӀалда бугеб замена хисун бугеб рухса, гӀинда дарура, чара гьечӀолъиялда аскӀоб, гьединго гӀузру букӀиялдаги аскӀоб, ще фаризаяб как бачӀого тезе ихтияр гьечӀо. Нагагьлъун чи вугунани, каки чуриги биххун, каки чуризе ресги гьечӀого, мисалалъе босани, бусада вугев чи вугурищха, парализовать гьавун вугев чи ву, щибго кӀолев гьечӀо гъосда, гъосие цинги таяммум гьабизе бугониги, щиб бугониги гьабизе аскӀов чиги гьечӀо, гӀуж-куц гьабунгицин гъос как бачӀого теларо гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги как гӀакълуялдаса чи унгуруго как тӀаса кколаро, жакъа нилъер букьу-букьухъе толел какал руго гӀадамазул гурищ бугеб, букьу-букьухъе толеб, гьеб как гӀуждаса бахъи гӀадамазе расги ургъел гьечӀеб жо бу, расги ургъел гьечӀеб жо. Букьараб хӀалтӀи чияс жиб гьабулеб, как гӀуждаса бахъизе кколеб бугунани, гьеб хӀалтӀи гьабизе чиясе ихтияр кьоларо, хасго жакъа, ще букьухъе ризкъи тӀалаб гьабизе рес бу какги гӀуждаса бахъичӀого, гӀемерисел какал гӀуждаса рахъула, цинги гӀемераб гӀарац къварагӀун гурищха, гӀемераб гъурущ къварагӀун, гьебги кӀочезе рекъолар. Нижеда рекӀедаса уларо, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьасда цӀехедал, Европаялдаги рукӀун дол какалил гьадин додин гъодин каказул тасамахӀлъи кколилан, дос абуна: «Ардуллагьи васигӀа», Аллагьасул ракӀ гӀатӀидаб бугила гурищха? Бусурбанчи дове инеги ун, халат гъурщазда хадуб, цинги телефоналъ цӀехолеб бу суал цӀаларав чиясда, дура долларалги къварагӀун, цинги как гӀуждаса бахъиялъулъ гӀузру тӀалаб гьабун, гӀузру букӀинищ? Гьанив вачӀаха, гьанив жиб-жиб гӀужда базе щула, машгитала жанибгицин базеги щула гури бугеб. Цинги гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Нецц аб щиб бицулеб, щай гӀемер нилъер гӀолохъаби къватӀир руго, каказе гьезул ургъел гьечӀо, кколелъулги ургъел гьечӀо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, цинги доб лъин гӀузрулъи кида букӀулеб? Лъин гӀузрулъи букӀула, яги гъов лъин рикӀкӀадегӀан букӀун. Гьеб рикӀкӀадегӀан кин хал гьабулеб абунани, гьеб ккола 2 километраги бащдаб, ай, фикъиял старинный тӀухьдуз абула чӀуречӀун щулеб бакӀин абун гурищха? ЧӀуречӀунха. Жакъа нилъер чӀур гуроха, нилъер чӀур гьаниса гьудубе гурони щоларо. Дов чӀуречӀулев чи рукӀана домахалъ, жакъасеб къуялъ снайперский тункӀица речӀчӀуларевгӀанги речӀчӀулев, гье чӀуречӀун щулеб. Яги гъов чи вугунани, гъоб бакӀалда сапаралъ хьвадун гъосда лъалеб буго гъоб бакӀалда лъим букӀулареблъи, яги цинги букӀине тӀадехун бачӀизе рес гьечӀеблъиги, гьебмахалъ гъосие ихтияр кьула щиб гьабизе, таяммум гьабиз, яги аскӀоб лъим буго гъосда, гурищха бугеб? Лъим буго гъосда, гъоб лъим къварагӀун буго гъосие жиндиего гьекъезе. Гьединанго гъосда аскӀов вуго хӀайван, хӀайваналъе къварагӀун буго кьезе, хвей бугонигицин нилъеда кӀал балареб. Гьединанго капурчи вугониги нилъгун рагъда гьечӀев, гъов чиги къечуца хвезавун, дица как базе ккола каки чуриялдайин абун, лъаб-лъаб нухаги тӀун сунаталги гьарун лъим хвезабел вугеви? ГьечӀо, гъов чиясе гьекъезе кьейилан мун капурав вугониги нилъгун рагъда гьечӀев чи вугунани. Гурищха, ще Аллагьас гӀадамал лъимер хира гьавун буго, гъов инсан нилъеца гьидаятги гьавун тӀувитӀи гъов лъикӀав гьечӀищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гьелъги нилъеда малъулеб буго исламияб диналъул берцинлъи, берцинал тӀабигӀатал. Гьединанго жинда цадахъ вугев чи вукӀа, гъов хӀажатав вугунани, гъос гъов хвезабиларо лъин, яги живго хӀажалъизе хъинив вуго гъов хадувехун, гъосда лъалеб лъин гьечӀеб бакӀ букӀи, гьеб мехалъги гъосие гъоб жинца каки чурун хвезабизе хӀарамлъула, бичӀчӀулев гури, биччаларо, таяммум гьабиле. Яги гъоб лъин бугунани, саманул мислиялдаса цӀикӀкӀун бичулеб. Мисалалъе бусани кин, лъин гьечӀеб бакӀ букӀи халабун, цинги канистерал лъелалги русун чӀун гӀадамал дура лъин бичизе. ГӀадатияб куца цо лъел шишай букӀулеб батанани 100 гъурущ, гъос дуда гьабизе хъинив вуго 110, 120, 130, 200, 300, ай, цинги саманул мисли ккола гӀарабаз абулеб, цинги гӀадат билълъараб багьаха. ГӀадат билълъараб багьа гъолдаса цӀикӀкӀун абулеб бугунани, гъосда абила гьел канистералги дуего те, вац, Аллагь разилъаги дудаса гьедин магӀишат гьабулев, нижеебги бичун, дица таяммумги гьабила. Гурищха бугеб? Бале, шаргӀалъ нилъее кьолел ругел нухал. ШаргӀалъ нилъее кьолел руго. Гъол нухал лъачӀеб мехалъ абула, чӀалда вуго цояс абун цо учителяс, тӀубан Аллагьасда буржанигийин абун буго, дуниял гьабизе ресго ккезе хъинив гьечӀин. ТӀубан Аллагьасда буржаниги. Гьединж бусурманчияс абизе бевлъуби? Я. Дие гъов цинги гъова хӀалтӀулев вукӀарас бицулев вуго. Дов коммунистазул идеология щварал чиха, тӀубан Аллагьасда буржанигийин абунила, дуниял гьабизе ресго ккезе хъинив гьечӀин. ТӀубан Аллагьасда буржараб мехалъ тӀубараб алжан букӀулаха дуниялалъул рокъоб. Ще, Къуръаналда хъван бугелъидал: «Ва анистагъфиру раббакум», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «сумма тубу илайгьи», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, «юматтигӀкум матагӀан хӀасанан», Аллагьас нужее берцинаб магӀишатги гӀумру кьезе бугел. Гьелъ гъол чанго учительзаби гьаб русулъа, доб русулъа щвезегӀан улел, жодоего сагӀатазда хадур инеги кколарила, рокъорего сагӀаталги рачӀула, гӀарцалги рачӀула. Гури бугеб, тӀубан Аллагьасда буржанани. Цинги гьелъ халкъ жакъа жагьиллъуда бу, бицулеб, гьабулеб вагӀзаги бу, кибе гӀадамазул гъоб улеб гъобги лъалар. Гурищха? Гьединанго нилъеда лъазе ккола, таяммум гьабулеб заманаялъ гъов жив вукӀи жинца таяммумалъе ракь бусулевлъун бурхалъудаса, щайин абунани, бурхалъи гьечӀеб бакӀалдаса ракь бусанани, доб букӀула цӀадаца ракь чурун, жу чурун, цинги гъубе жанибе чуруклъи араблъи. Бурхалъудаса аби ккола, «Ва лиякъсуда сагӀидан тӀайибан» абухъе, бурхалъудаса бусила, доб букӀула цӀадаца чуризеги чурун бацӀцӀадаб ракь. Гурищха? БацӀцӀадаб ракь. Жиндилъ хӀур бугеб, гурищха? ХӀур бахъулеб. ХӀур гьечӀебги данде кколаро, хӀур бахъулеб букӀине ккола. ХӀур бахъулеб букӀине ккола цинги ракь. Цин песокги бегьуларо, гьединанго гамачӀги бегьуларо, ганчӀидаги бегьуларо, амма хӀанафияз биччан тула ракьалъул свойствоялдасан бугеб жо. Гач букӀа, гамачӀ букӀа, мрамор букӀа, букьараб букӀа, хӀанафияз биччан тула. Гьелъ хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас нижее цо нухалъ бицана дарс цӀалулаго жив хьаргабив операцияги гьабун вугев заманаялъ, Какил гӀужги инехъине букӀанила, наркозалас авияр мехищ гъо букӀарабила, цинги жинца аскӀов вукӀарав вацасда абунила, Сапа, дида мунагьал чурай киназулго, жиндир карават цодаб къедехун цвезабейин абун, къадалда кверги кьабун банила жинца какин абун. Гурищ бугеб? Гьеб ккола хӀанафи мазгьабалда, амма нилъер мазгьабалда хӀур букӀине ккола, ракь букӀине ккола. ХӀанафи мазгьабалъ ракьалъул свойствоялдасан букьараб бугониги биччала, амма нилъеца биччаларо ракьалдасан цохӀо, цинги ракьги хӀурги гурони. Амма хӀанафияз гач биччала, сали биччала, цецугида биччала, хӀур бахъи шартӀ гьечӀого. Гьебги лъазе ккола гӀиндал дарура, чара гьечӀолъиялда аскӀоб. Жинца гъолда кӀиго нуха хъат кьай буго, кӀиго нуха, ай цого бакӀалдаги гъов кьабиларо, цо нуха кьабураб бакӀалда тӀад кьабиларо, щай гьадинан гъоб цинги тӀасайинабила гъов ракьалъул гъат, щегурелъидал лъим мустагӀмалаб букӀулеб киниги дуца таяммум цо нухалъ гьабураб бакӀалъул ракь мустагӀмалаб букӀи халабун, нахъеги абун тӀаса тӀеренаб слояги цӀиябусун кьабила. ТӀуцебесеб кӀиябго гьурмада бахъила, гьурмада бахъила, гьурмада бахъулеб заманиялъ сагӀат, баргъич аса бахъи шартӀ гьечӀо, цинги гьурмада бахъи, гурищха, цинги общий куца хӀур щвайги гӀула, матӀуялъул балагьун, беразде щун бугода, кьунсузе щун бугода, гьадин тӀаде цӀан, гъуркье цӀан, гьадин гьабун, додин гьабун, гъущун жарис ккули, я, кколаро. Ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусгӀагьа, Аллагьас инсанасда тӀад гьабун гьечӀо хӀал кӀолеб жо гурого. Цинги ха, цӀакъго цӀаракь щвезабулевли гьабун цуя жуго маймалак гьадин гьавизе данде ккули, кколаро. КӀиабилеб кьабулаго гъаждазда бахъизе, гьаб сагӀат тӀаса бахъизе ккола. Ще, дуца гьадинан гьабунани, гурищха, дуца гьадин гьабулев вугунани, гьаб сагӀатида тӀасан бачидал гъуркье жо щвечӀо хутӀулелъидал. Цинги, гьелъ гьадин мачу гьадин кквезе бегьуларо, ще гьадинаб жанибехун ккезе ккола, дуца гьадинан гьабунани, дур гьабак хутӀула хӀур щвечӀелъ. Гурищха, гьадин кквезе ккун, гьемаха бачана, диги гьамачана гьанибе. Гьединанго квалъуг, нахъе габулев, гъуждуза гьабулаго, тӀаса сагӀат бахъизе ккола, баргъич бахъизе ккола, гьебгин бегьуларо, бегьуларо. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо буго, кӀиго нуха, нагагьлъун цо нуха кьабун хӀур щвечӀунани, кӀиго нуха кьабизе бегьула гьурмае, гъажаеги кӀиго нуха кьабизе бегьула, гьебги кӀучезе рекъолар. Ва гьаниб нилъеда лъазе кколеб жо буго, цо таяммумалъ цо фаризаяб как гурони базе гьечӀо. Цо таяммумалъ цо фаризаяб как гурони базе гьечӀо, цо таяммумалъ, амма суннатал букьанагӀан разе бегьула. Ва гьаниб кӀиго нуха таяммум гьабизе кколеб бакӀги букӀула, щайин абунани, данде бусун как балеб махалъ, дуца цо абураб таяммумалъ къадеги бакъани как мусафирас базе бегьули цо таяммумалъ? Бегьулар. Дуца щиб абизе кколеб? Кьабуна, бана къаде как, гурищха, кьабуна, бана бакъани как, данде бусун балев. Гьединго имам вугунани, гурищха, жинца таяммум цинги гьабизе кколев имам вугунани, букьарал ситуацияби рукӀизе бегьула, имам таяммум гьабизе кколев вугунани, досги цинги хутӀбаялъе цо таяммум гьабуна, какие цоги таяммум гьабуна, щегъов кӀиго хутӀба, кӀиго ракагӀаталъул бакӀала чӀулев вукӀи халавун. БичӀчӀулеб жеда, гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Хадуб цинги тӀад гипс лъеялъул букӀула мерисезул рукӀулещинал, цӀехолещинал жалх. Гипс лъе жиб букӀула, цинги цо таяммум гьабулеб бакӀалда тӀад вугевха. Гурищ вугеб? Таяммум гьабулеб. Таяммум гьабулеб бакӀалда тӀад лъураб гипс дуца щиб хӀал бугониги как бецӀизе кколин абула. Таяммум гьабулеб бакӀалда тӀад лъураб ще, дур гъоб лъинги щулеб гьечӀо гъубе, таяммумги щулеб гьечӀо гъубе кӀияб. Гурищха? КӀиялдасанго гӀицӀлъулеб бу. Амма, гурищха, Таяммум гьечӀеб бакӀалда жиб лъураб бугунани, таяммум цинги гьечӀеб бакӀалда лъураб. Гьелъул лъабго шартӀ къварагӀулеб: тӀуцебесеб какичуриялдалъе. ТӀуцебесеб какичуриялдалъе. Гурищха? Какичуриялда лъураб махалъ гъолъул мисал бачӀулеб бу масхӀу мачуялъул гӀадинасеб мисалха, гӀадин мисал. Гурищ ругеб? Какичуриялдалъе. КӀиабилебги, дур какичуриялда гъол лъун бугониги, гъолда гъуркь нажаслъи букӀизе бегьуларо, амма би бугони гъобажани, би дул цӀун бугунани гъо, гурищ ругеб? Дуца бидул хӀетӀеги цӀун тӀад масхӀу мачуялда масхӀу гьабун тӀубали? Я, тӀубаларелъидал, гьеб махалъги дуца гъов как бецӀизе ккола. Гьединанго дуца гъоб гипс лъулеб заманаялъ, гъоб гипсалъ лишний бакӀги кквезе бегьулар, зарураталъул, чарайчӀулъиялъул бакӀ гуругух. Дуца гъолъ дур чарайчӀулъиялъул лишний гьадинан бухьун бугунани гъоб, гурищха? Мун ккула чуризе ккулеб букӀараб бакӀ, чуричӀого тезеги тун, масхӀуги гьабун тулев вуго чиясул мисал. БичӀчӀулев гури, гьеб лъабабго шартӀ цӀунизе ккола. Хадурехун нилъ рилълъуйлу: الرخصة الثالثة القصر, как къукъ гьаби, как данде бусиялъул бицулеб бакӀалдех. Как къукъ гьаби, цинги как, цинги данде буси. Гьаниб нилъ как къукъ гьаби, как данде бусиялъ рилълъинан, гьаниб хутӀарабги цо кӀиго-лъабго жо цинги бицун тулеб бу. Таяммумалъе асбабал нилъеца авалалда рицарал: فقد الماء, лъим батунгутӀи тӀуцебесеб, хӀиссияб куцалъ лъим бугониги гъуба цебе буго аждагьу, гурищха? Яги крокодил бу, учалев тушману, кӀиабилеб аскӀуб дуда гъоб бугониги, гурищха? ШаргӀалъ биччалеб гьечӀо дуда гъоб, ще, шаргӀалъ гьукъулеб бу дуе гъоб лъин хӀалтӀизабизе хӀажатав чи аскӀов вукӀун, нилъеца бицухъе. КӀиабилеб лъин рикӀкӀад букӀи, гурищха, نصف فرسخ, бащдаб фарсахалдаса цӀикӀкӀун, кӀивги бащдаб километр гӀадинасеб жо, лъабабилеб лъин хӀалтӀизабизе гӀузрулъи, тушман вукӀун лъел кӀалтӀа, яги унти букӀун аскӀоб бугониги хӀалтӀизабизе биччалеб гьечӀо. Ункъабилеб ккола кутакаб квач букӀун. Масалан, Сибиралдаса гӀебеде бакӀал рукӀула чиясда лъин хӀалтӀизабизе кӀолареб. Ниж армиялда служить гьарулаго доба букӀана 50 градус, 40 градус квачай. Гьуркьу-гьуркьу мегӀер лъулъичӀони, гӀундул лъулъичӀони, дол ригъизеги ригъун руртунгицин нах улан, гурищ вугевха, гъодинаб ситуация, дуца лъин хӀалтӀизабизе гъуба рес букӀуларо, кӀоларо дова лъин хӀалтӀизабизе. Гъодинаб ситуациял чияс щиб абила? Рес гьечӀо гъосие таяммум гьабичӀого, ще, шаргӀалъ как базе кколинги абун, лъинги хӀалтӀизабун гъов чи хвезе виччаларо. Гъодинан хванани гъов чи ккула самоубийство. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов сахӀабиясул хӀакъалъулъ абураб киниги, ругъун досда лъедал бетӀералда, цинги дов хадув жунублъидал, цинги дов чурдула. Гурищха, ай чурдезе кколин абула гъосда, чурдарама хулаго, аварагас щибли абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца гъов чӀванин абун. Гурищ вугеб? Гъодин ккечӀого букӀине биччаларо шаргӀалъ нилъеца нилъ гьалаглъулеб жо гьабизе, нилъ гьалаглъулеб жо гьабиз. Гьебги кӀучезе рекъолар. Таяммумалъул шурутӀал щал абунани, таяммумалъул шурутӀал щуго: тӀуцебесеб гӀуж, щиб жо бугебха? ГӀуж щве. ГӀуж щвезегӀан цебе таяммум гьабизе бегьулар. ГӀуж щвезегӀан цебе таяммум гьабизе бегьулар. Гьединанго цинги лъин тӀалаб гьабизеги бегьулар гӀуж щвезегӀан цебе, гӀуж щун хадуб тӀалаб гьабизе ккола. طلب الماء بعد دخول الوقت. Гьебги лъазе ккола. Таяммумги гӀуж щвезегӀан цебе таяммум гьабунги биччаларо, ще, умумузул кициялда абухъе, гӀурухъе щвезегӀан хьитал рахъугейилан. Гурищха? ГӀурухъе щун, гӀуж щун гурони дуе гъоб гӀузру лъуларелъидал, гӀуж щвезегӀан дуе гъоб гӀузрулъи чӀоларо. РакӀ бацӀцӀадаб букӀине ккола, ханжу гуреб, цинги гипс гуреб, гьеце цугидаб гуреб, гьединанго чуруклъи тӀаса инаби. Мисалалъе бусани, гурищха, къаркъалалда нажас гьаб жуги букӀун, таяммум биччаларо, цин нажаслъи тӀаса инабизе ккула къаркъалалда бугеб, хадуб гурунани щиб бугеб, хадуб гурунани таяммум гьабизе биччалар. Гьединанго цинги أن يجتهد في القبلة قبله, таяммум гьабизегӀан цеве къибла киб бугищали абун, лъазеги гьабун букӀине ккула. Таяммумги гьабун хадуб балагьулев вугула кибехун дяб къибла буго абун бегьуларо. БичӀчӀулев гури, таяммум гьабизегӀан цебе букӀине ккула. Рукнаби ният, нилъеца бицухъе, таяммумалъе ният къварагӀиларищха, каки чуриялъе къварагӀулеб киниги, дица ният гьабуна как хӀалаллъиялъе, гурищха, таяммум гьабизе абун. КӀиабилеб مسح الوجه واليدين, гьумералдаги кӀиябго квералдаги нилъеца нужее бицана, лъабабилебги тартиб букӀине ккула, цин кверазда абун хадуб гьумералда бегьуларо, цин гьумерда гьабизе ккула, хадуб квералда гьабизе ккула, нилъер каки чуриялъул тартиб цӀунизе ккулеб киниги. Амма таяммум сунца хвезабулеб? Гурищха, таяммум хвезабула, каки чури биххи хвезабулебщинаб жоялъ. Гурищха, квер хъван букӀа, цинги цогидаб къаркъалалъул жо бахъун букӀа, гьединанго лъим батунги таяммум хула. Таяммумги гьабун вуго мун, вачӀулев дур гьудул гъежде рехун цо канистерги, гурищха? Гьемахалъ, цинги гьемахаги таяммум хула, лъин хӀалтӀизабизе хӀал кӀулеб буго гъосул, гурищха? Дов иццакӀалда вукӀара тушман, инфарктги ккун хвана дав, гурищха? Цинги мисалха букӀарал. Гьединго ар-риддат, цинги риддаталъги гъосул таяммум хвезабула, риддаталъ. Таяммумги гьабун вуго, хадуб муртадлъун лъугьана, гурищха? Гъоб хвана гъосул. Гьеб нилъеда таяммумалда хурхараб къукъ гьабун, лъазе кколел жалаздасан лъачӀого гӀоларел. Хадурехун нилъ рилълъуй руго, нилъеца как къукъ гьабиялъул, хала гьабиялъул, цинги, ай, жам къасрха, данде буси къукъ гьабиялъул бициз. Лагьугьесие бугила أن يقصر في الصلاة المفروضة, гъосие ккола фаризаяб какилъила, гурищха, жинца къукъ гьабизе, киналъул къаде бакъани бугули. Ункъо ракагӀат бачӀого, кӀиго ракагӀаталде бачун. Гьедин гъосие гьабизе. Амма маркӀачӀул как къукъ гьабуларо, цинги рогьалил как къукъ гьабуларо, гьебги лъазе ккола. ЦебегӀанго чияс бицулев жал хӀежаласа нахъ руссулел рукӀанил, кӀудияб къапилеги гьазул, цӀаларал чиги гъоб къапилиялде гӀемер рачӀулел рукӀарал, гъура цадахъги рукӀарал цӀаларал чи. Гьелщинал чи цадахъ рукӀигун, хӀежалдеги щун, хӀежалдаса нахъ руссулаго, цинги юждагалде щведал рогьалил как балаго, аскӀов вукӀарас абунила, аскӀовехун эхетарав цо мутагӀиллъун цӀалулев вукӀарасда, гьаб рогьалил какие ният кинин гьабулеб къукъ гьабизе. Гъос абуна, дица ният гьабуна, рогьалил каки кӀиго ракагӀат базе къадеги данде бусунин абун, аски гъо махсараде ккун гъодин абунила гъосда. Я вац, хӀежалде ине вуго. Довеги ун чанго нух бу дове щвезеги. Доваса нахъ вуссун юждагалде щвезегӀанго цӀехезе бегьиларищ, гьаб жо кин гьабулеб абун, бегьиларила? Я, бегьиларива? ГьедагӀан кӀвар гьечӀо гуро гӀадамал. Амма доллар хисулеб бугони, дида лъала кинасго цӀехолеблъи курс кигӀан кколеб алъул, нилъер гӀарцуде кигӀан абачӀулеб, алъул даража-къадар щиб, кинабго мухӀканабул. Фаризаяб как гьабизе ккеларищ, вацал? Ккеларищ гьабизе? Гъоб къапилаял цадахъ малъи чи вукӀинчӀан рагӀабатӀе жо. Гъоб къапилагӀан гӀемерал цӀаларал чи аскӀореги рачӀулеб, гъоб къапилагӀан гӀемерал цӀаларал чи жанирги цуцин букӀунги батилар. Гьанже гьеб къапилаял цадахъ вугев чи нахъги вуссун юждагалде щвезегӀан чӀезе кколев, цинги Рогьалил какие ният кин гьабулебилелъ гьаларук, уй. Гьеб жо ккола кӀвар гьечӀолъи, кӀвар гьечӀолъи. Гьелъ абула чӀухӀарав чиясе гӀелму щоларинаб, гӀелму гьелъе гьардезе ккол. ГӀелму рагӀалде щунгутӀи ккола дов чи чӀухӀарав вукӀи, дуниял бокьулев вукӀи, чӀухӀарав вукӀи, гурищха, хасса наваял, ниятал ругев вукӀи, гурунани чиясул гӀелму рагӀалде щола, рагӀалде щвезе ккани гьардезе ккола. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб кӀочезе рекъолар. КӀиго ракагӀаталде къокъабилаго ункъо ракагӀаталъул щиб жо? Какха. Амма гъолъие шурутӀал руго. Гьел шурутӀал нилъеда лъазе ккола. ТӀоцебесеб гъос гъо тӀубитӀи буго сапаралъул гӀужалъулъ, сапаралъул гӀужалъулъха. Мусафирлъун вукӀизе ккола гъов, гъол ралаго. Гурищха? Мусафир гьечӀунани данде кколаро. КӀиабилебги жинца ният гьаб буго къаср, ай къокъ гьабиялъеха. Амма къокъ гьабиялъе гъос ният гьабичӀунани, тӀубан базе ккола гъос гъоб. ТӀубан базе ккола. Лъабабилебги, цинги гъов вукӀине бегьуларо жив мусафир гуресда нахъ как балевлъун, яги мусафирасда нахъ ункъо ракагӀат балевлъун. Мусафирас ункъо ракагӀат балев вугони, имамлъун вугевха, гурищ вугев, нахъ ругезги ункъо базе ккола. Амма цевего имам вугунани мусафир гуревха, гурищ, гъоб бакӀалъул имам, гъос гъосда нахъ ункъо базе ккола. Гьел хӀежалде улаго, бакӀ-бакӀал чӀедал дура ругел имамзабазда нахъ как балаго, дол имамзаби рукӀула мукъимал, доб бакӀалда чӀарал чи, мусафирасе ихтияр гьечӀо жинца имамасда нахъ балеб как жинца къокъ гьабун базе, къокъ гьабун базе. Дов имамасда нахъ балеб как дос къокъ гьабун баларо, гурищха, тӀубазабун бала, амма данде босулеб как къокъ гьабизе бегьула. Гурищ вугев, къаде как балев вуго нижеца Сириялде щведал имамасда нахъ, къаде как неца бала имамасда нахъ ункъо ракагӀат, дов мукъим вугевлъидал, гьеб мехалъ бакъани данде босулеб неца цадахъ кӀиго ракагӀат базе бегьула. БичӀчӀулев гури? ТӀадаблъун гьечӀо, базе бегьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ мусафирлъун чи лъугьинеги лъугьуларо, мусафирлъун. Цинги живго шагьаралъул рарал бакӀал жинца тун гуруг, шагьаралда бакьулъги вукӀун дов мусафир лъугьулар, дос шагьар тезе ккола къватӀибехун. Цинги, ов шагьаралъул дурасабе дуругел бакӀалги гьалдал тезе кколаро, шагьар бахун къватӀивехун анан гӀолаго. Гьаниб городалъул букӀула город абун, район абун. Гурищха? Город абун, район абун бикьун букӀула, гьебго жоха батӀалъи гьечӀо, жакъа къоялъ цинги бугеб хал абун. Амма нахъвуссун вачӀулаго, цинги сапаралъха, гъосул гъоб букӀула гъов шагьаралъул гӀимраназде щвараб заманиялъ. Гурищ? Гьеб буго. Цоги нилъеда лъазе ккола, дов чи доб бакӀалде улаго, ункъо къоялдаса тӀаде гъов гъува чӀезе рекӀеде бугони гъосда, гъов гъува щвеялдалъун гъов мукъимлъун лъугьула. Амма гъосда лъалеб гьечӀунани, жив гъува кан заманиялъ вукӀинев, 10 къоялъищ, 12-ялъищ, 7 къоялъищ, кида гъосул хӀажат къварал тӀубалеб абун лъалеб гьечӀунани, 18 къоялде щвезегӀан гъос гъов щиб абизе бегьулеб, цӀазе бегьул. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ФатхӀу Макка, Макка бусараб къоялъ жинца цӀараб 18 къоялде щвезегӀан, гъува жанив вачӀаравги къватӀиве аравги малъичӀого. Ва гьанисан хал абун, нилъеда лъазе ккола имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго, 235-абилеб страницаялда: «يجب على الحائض», хӀайизалдайги чӀужугӀадамалда тӀалъула, «قضاء الظهر», къаде как бецӀизе, «إذا طهرت قبل الغروب», маркӀачӀумес щвезегӀан гъой яцӀцӀалъун йигунани, ще кӀиябго данде бусулеб как букӀин хал абун. Гьеб гӀемерисел руччабазда лъалареб жо бу. Гьеб цохӀо бакъани гӀужалъ яцӀцӀалъарама бакъани какги бан тӀубалебин ккезе рекъоларо, ще къаде какги тӀадаб бугъолъ бецӀизе. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Ва хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола, Ар-Рухсатур РабигӀа, ИхӀяалда жани, ал-жамгӀ данде бусих, кӀиго как данде буси, къадеги бакъаниги маркӀачӀуги бугулиги, маркӀачӀуги бакъаниги данде бусулар, къаде бакъани маркӀачӀу бугули, гьеб кӀиябго бу данде бусулеб как. Цинги, гьебги цинги нилъеда кӀучезе рекъолар, гьебги такъдим ва гьединанго таъхир, цебе бахъиги нахъ бахъиги. Такъдим цебе дуцаго бахъанани щиб къварагӀули, тартиб цӀунизе ккол. Тартибха. Дуца къаде какиде бакъани как бахъулеб бугунани, тартиб цӀунизе ккола, цин къаде как базе ккола, хадуб бакъани как базе ккола. Гьуркьуб жуги ккезе тезе бегьуларо. Гьуркьуб дуца суннат гьаранани, гьаб доб банани, цоги жал гьарунани, гурищха, халатаб инкъитӀагӀ гьуркьуб гьабунани, дуе ихтияр гьечӀо данде бусизех. Гьел цохӀо къаматги гьабун, цинги ресга базе буго щиб жо, данде бусулеб как. Гьелъ данде бусизе абу ният къаде какил ихӀрамалда гьабизе суннат гьабу, амма гьабун гьечӀунани, къаде как лъугӀизегӀан, къаде как балаго гьуркьуб дуца ният гьабуниги гӀула. Гьебги лъазе ккола, гьелъ кӀиялдаго гьуркьуб мувалат, тӀатӀала гьабиги букӀине ккола, амма дуца нахъ бахъулеб бугунани, гурищха, нахъ бахъулел ругунани, гьал шурутӀал гьечӀоха цӀунизе, нахъ бахъиялъул цо дагьаб гӀатӀилъи вуго. Гьебги лъазе ккола, цинги нилъеда, амма тартиб цӀунизе суннат гьабуго, цебесеб цебе абун, хадусеб хадуб абун. Гьебги кӀучезе рекъолар. Цинги рекӀун улаго, цинги вараниялда тӀад букӀа, чуялда тӀад букӀа, рекӀун улаго, гьебги Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат буго, щайин абунани, цинги машинада тӀад улаго базе бегьула гъос как, машинада тӀад цинги улаго. ГӀодов кӀун бала гъос как, машинада улев вугони, тӀомаха вараниялда рекӀулел ругунани, гьезги гьединанго, цинги суннат бадулев чияс гьечӀин абулеб буго рукугӀ-сужуд, цохӀо ишара аби гуруго. Цинги гъосда къалъудехун вуссизеги гъосие тӀалъуларуше, жиб-жиб алхӀам цӀалулаго, жиб-жиб дашав къалъухъун вуссун вугунани, досул сапар дубехун бугунани, су щиб ккулецинги. Гъолъул ккезе жо гьечӀелъидал, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьединанго фитӀр кӀал биххизеги ихтияр буго гъосие халатаб сапаралъ улев чиясе, амма гъосие захӀмалъи къварилъи гьечӀунани ккве хирияблъун рикӀкӀулеб буго гъосие. Бале, гьебги нилъее шаргӀалъ кьураб бигьалъи бу. ШаргӀ хӀакъикъаталда гьеб бу нилъее кинабниги рахъалъан бигьалъиги гӀатӀилъиги абулеб жо. Вани цоги лъазе ккола Кашфул МухӀтажалда бугеб жо. فإن فارق العمران قبل الفجر. ХъахӀлъи базегӀан цеве гъов ватӀалъулев вугунани, гъов шагьар бахун къватӀивехун улев вугони, ترخص بالفطر, кӀал биччазе гъосие ихтияр бу. وإلا, гьедин гьечӀунани, فلا, гьечӀо, гьебги лъазе ккола. Мисалалъе бусани, мусафирасе сапаралъ вугин абун кӀал биччазе кканани, дов вукӀине ккола хъахӀлъи жинца балевлъун, жив вугев шагьар бахун къватӀивехун, мусафирасул хӀукмуялда. Амма гъов шагьаралда жанив вуго гъов, гурищха, кӀал кквезе кколеб кӀал ккол муцӀ буго гъов, гъов улев цинги ичӀго тӀубараб махалъ, хъахӀлъи бан хадуб бакъ баккараб мах къватӀиве, ва дунха сапаралъ вугев абун, Кизилюрталде щведал, Юждагаласа гӀебед улев чи гъове кафеялда ине бевли? Бегьуларо. Щегурелъидал гъосие мусафирасул хӀукму букӀизе ккола, хъахӀлъи базегӀан цебехунго чӀараблъун, хъахӀлъи бан хадув гъов мусафирлъун чӀанани, гъоб къуялъ гъосие ихтияр кьоларо щиб абизе? Ихтияр гъосие кьоларо жинца цинги кӀал биххизе. Гьединанго как данде бусиялъулги бу. Гьаб шагьаралда жанивги чӀун, неца къаде как бакъани какде бусизе бегьуларо. Дие мусафирасул хӀукму жеги чӀун гьечӀеблъидалха, дун ине ккола гьаб шагьаралдаса къватӀивехун. Гурищха, гъоб какги букӀизе ккола дида гьаб шагьаралда тӀалъичӀеб, амма гьаб бакӀалда дида къаде как базегиха тӀалъулеб букӀун, гурищха, какги ахӀун букӀун, къватӀив инеги ун гъадаралде щварама дица ният гьабулеб буго къаде как бакъани как данде буссизе, бевлеби? Бевларелъа, гъоб къаде как дида тӀалъун букӀана дун вугев гьаб бакӀалда, гурищха бугеб? Гьединал тонкосталги чиясда лъазе ккола. Яги дун ине вуго магӀарухъе, гурищха? Мисал, дун вуго магӀарухъ чӀарав чиха, мисал. МагӀарухъ чӀарав чи дун. Дун магӀарухъ чӀарамахалъ неца щиб абулеб, маркӀачӀул как нахъ бахъулеб бугули какде. Бугули какдеха. Гьемаха дун бугули как базе русулъе щулев, дир маркӀачӀул как гьемахалъ данде бусараб сапаралъ бугеб кколаро, бецӀун балевлъун букӀула, бичӀчӀулев гури. Гъодинаб ситуациялда лъикӀав бугули как кибе буси, маркӀачӀуда данде буси, гъов лъикӀаб гъовги, чанго чи тухлулеб масъала бугъовги. Цоги ккола гьадинаб масъала, дун вуго гьабсагӀат Хасавюрталда, дун ана КӀикӀуниве, гурищха? КӀикӀуниве ана, КӀикӀуниве арама дица лъугьа балеб гьечӀо цо кӀиго къо гурунани. Дун КӀикӀунив мусафирлъун кколищ, кколарищ, гьебги бачӀинарищха? Я, дун КӀикӀунив мусафир ккола, дица лъугьа чӀезе къасд, гурищха, чӀезе къасд гьечӀунани, дун гьанивги вугунани, хъизан-агьлуги гьаниб бугунани, цо-цо тӀокӀун надир вугони русулъеги щулев гьечӀунани, дир мисал рикӀкӀулеб буго аварагасул мисал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жив Мадинаялдаса Маккаялде арав, Маккаялда жинца как къукъ гьабурав, гурищха бугеб? Как къукъ гьабурав. Гуруго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, къасд букӀарани дова чӀезе, гурищха? Яги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀарани доваса Мадинаялда гьадинго вачӀарав чи щвезе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 18 къоялъ доб цинги как къукъ гьабизе букӀани, 18 къоха дуда гъов лъалеб гьечӀунани кида дур хӀажат тӀубалеб, гурищ бугеб? Лъалеб бугунани, ункъо къоялдаса тӀадехун, дуе мун гъува жанивги чӀулелъи дуда лъалеб бугунани, дуе ихтияр гьечӀо щиб абизе? Я, дуца какал цинги мусафирасул хӀукму дуего хӀалтӀизабизе. Вани цоги хӀукму бачӀула, рамлабазда рехсулев вугеб. Рузман къуялъ мусафирас щиб абилеб? Рузман къуялъха. Рамлабазда хъвадулеб бу: «يجوز الجمع بين الجمعة والعصر». Рузманалдаги бакъаниялда гьоркьоб жамгӀ гьабизе бевулила. Рузман дубе бахъун гуроха, рузман дубе бахъулеб букӀуларелъидал. Гурищха, ай бакъани как бахъизе бевулищ рузманалде, такъдиман, цебе бахъун, ولا يجوز تأخيرا, таъхир бевуларила, ще, لأنه لم يرد فعله, гьедин гьабун бачӀичӀила. Гурищха, إلا في وقت الظهر الأصلي, къаде какил гӀужалъулъ гуруго, рузман гьединан бахъун бачӀичӀила, рузман дубехун бахъун, рузман бахъуларелъал гӀуждаса, рузман бахъулар. Гьанже нилъер заманаялъ гьаниб проблема букӀун. Кинаб проблема бугеб? Мисалалъе бусани, дица жакъа рузманалда хадуб балеб бугунани цун, гурищха, балеб бугони цун, бакъани как, цинги гъоб рузманалда хадуб къаде как балебги букӀун гъоб бакӀалда, гьемахалъ гьениб цинги бачӀула неполадкаби. Лъалищ нужеда? Щайинаб нилъеда лъаларо къадейищ бегьараб, рузманищ бегьараб, гурищха, рузман бегьун батанани, къадеги бан гьоркьобе ункъо ракагӀат ккезе хъине буго, гьединал ситуациябазда гъос рузман рузмаралда бала, бакъани бакъанида бала, бичӀчӀулев гури? Бакъани бакъанида бала. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Жиб-жиб, цинги жиб-жиб жинда-жинда бала. Амма вугунани гъо цо шагьаралда, цо бакӀалагуни рузманги балареб, гӀадамалги гӀемерал, гурищха? Гьебмахалъ рузмаралда хадув гъос данде бусун бакъани как базе бегьунгутӀи гьечӀо. БегьунгутӀи гьечӀо. Гьел Хасавюрталда цебе коммунистал заман цо бакӀалда балан рузман, гурищ вугеб? Цо бакӀалда. Домаха Сулайман дибирас дов цо бакӀалда рузман баниги къаде как хадуб балеб бугин рагӀидал, Инхус ГӀабдулхӀамид афандияс абун, къуддиса сирругьу, гьедагӀан цӀакъ гӀадамал хвезарунги цинги бегьиларин. Гурищха бугеб? Ще, цо шагьаралда дома гьаниб мутагӀилзабиги рукӀана, цӀаларал чиги рукӀана, веце цугидалги рукӀана, гьеб кинабго букӀараб махалъ, цинги къаде как хадуб базе гьедин кколарин авараг жуха, гурищ вугеб? Гьаб Хасавюрталдаги букӀарани, цо бакӀалда рузман балеб, яги центральный машгит кинаб батаниги гьеб цӀун хадуб, цоги машгиталде перехай тарулелги, гьеб махалъ иш батӀияб букӀана, гурищха бугеб? Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абуралдасан ккола, цебейила Дамаскалда лъабго масжидалда гурунани рузман балароанила, хутӀанщинал машгитал къалаанила. Масжидул Амави, Масжиду СагӀдат абун рикӀкӀана, дос ихтияр букӀичӀил. Гьанже жиб-жиб авалалда букӀанила гъозие рузманал разе, гьел тагӀаддудул масажид лъугьиндал шартӀ камунила, аварагасул замане, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ Мадинаялда лъабго-ункъо бакӀалда рузман балеб букӀичӀелъидал, рузман балан цо бакӀалда гурищ вугеб? Гьелъ нилъ хӀажатал ругила нилъеца мухӀканлъи халабун щиб абизе? Къаде как хадуб базе, къаде как хадуб базе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда рахъун къватӀирул гӀолохъаби гьалуго, жодода шаргӀалъул хӀукмуги лъаларел, лъазе рекӀедаги гьечӀел, бокьунги гьечӀел, аварагасул заманиялъ букӀарабин кӀалалъ абуниги, гурищха, аварагасул заманиялъ тагӀаддудищ букӀараб? БукӀичӀеблъидалха. Гьебги гьечӀеб, гьечӀеб махалъ нилъераб цебе ккезе бегьулин абун, нилъеца рузман балеб буго, гурищха бугеб? Рузман балеб буго кинго исламалъул шигӀар абун, амма къаде как хадуб базе гьеб лъикӀаб буго. Нилъеда лъазе кколелдасан ккола суннатал какал кин ралел. Суннатал какал хаданде русулеб мах. Суннату зугьр, тӀоцебе къаде каки суннат, сумма суннатул гӀаср, хадуб бакъаниялъул суннат. Гурищха? Сумма цинги дуца бала, гурищха, къаде как фаризаяб, хадуб бала дуца данде бусараб бакъани как фаризаяб, цинги бала дуца, гурищха, къаде какил суннат, къаде какил суннат бала дуца, хадуб балеб, бакъани как бан хадуб жамгӀ данде бусулеб бугони. Гурищха? Къаде какил суннат, бакъани какил суннат. Цин. Хадуб бана къаде фаризаяб данде бусулелъулха. Хадуб бана бакъани данде бусулеб фаризаяб. Хадуб бана къаде какил хадуб балеб суннат. БичӀчӀулеб гури. Гьеб буго цо. КӀиабилебги рузман къуялъ къаде какги балеб буго, рузманги балеб буго. Къаде как. Гьанже хадуб бадулеб суннат кинаб балеб? Къадеялъуланищ, цинги рузманалъуланищ балеб, гурищ бугеб? Нижеда кагъат бихьана, Хъвартихьун вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадихъе гъос цӀехун кьухъа Султан МухӀаммадица хъвараб, Аллагь жодор киназулго цинги даража тӀадегӀан гьавеги, хъвараб кагъат бихьана, гъов кагътида хъван букӀаралдасан ккола накълабиги, цинги рехсун нижехъ цинги гьеб, цинги бугиланцин ккола нижеда гьеб кагъат баланани, хъвараб хадубехун, рузманалда хадубехун, къаде каки бан хадубехун суннат балеб бугунани, къаде какил суннат абун балин абун. БичӀчӀулеб гури? Я. Ва гьебги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Цоги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола гьал рухсаби гьечӀищ нилъеца рицарал. Гьал рухсаби гӀисяналъул нухалда чи сапаралъулъ вугони гъосие бегьуларо. ГӀисяналъул нухалдаха. Мисалалъе босани, цо чи улев вуго гӀаракъи бичизе, цо чи улев вуго хъалиян бусизе, цо чи улев гьаб гьабизе, дов гьабизе. Ай, шаргӀалъ хӀалал гьабулареб нухда сапаралъги вахъун, букьараб букӀизе гьеб сапар, гьеб сапаралъ гьев чиясе рухсаби гьечӀо. КъагӀида ккола: «Ар-рухсату ла тунатӀу бил магӀаси», рухса гӀисяналда хурхуларин абун, а льготалха, рухса ккула льготал, бигьалъалаби. Щиб гъосие бигьалъалаби гьарил, гӀисян гьабизищ гъосие бигьалъалаби гьарил? Уй, гьеб бегьулар. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Гьединанго сапаралъ чи вахъизе кканани, къаср, жамгӀ жиндилъ хӀалтӀулеб, гъоб сапар букӀине ккола халатаб. Гурищха, 10 километраялъги ун как къокъабизе бегьуларелъидал. Гьединанго халатаб сапар ккола 81, 82, 83, гьел цинги километраби. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абулан, цебе умумуз чӀезабураб расстояние бугила как къокъабиялъе хъвалтадери лъубаса кӀвараб, гурищха, Красный мостеха Гъуниб лъубехун бугеб, нижер гъоба рахъалда бугеб гуро, цинги Махъадерида аскӀоб тӀадехун Гъунибехун бугеб, гьеб мосталдаса приблизительно бусанани, Халунбек аулалде щвезегӀан гьеб букӀанила умумуз чӀезабураб расстояние. Сапарги мугӀаянаб букӀизе ккола, турист улев габунибан аппаратги кивулев лъаларого терезе, гъов чиясеги хӀукму букӀуларо. Гьединанго сапар букӀизе ккола нилъеца бицухъе, гӀисян жиндилъ гьечӀеб, гӀисяналда хурхичӀеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца тӀасияб дарсида нужее бицизе буго, мавлид моцӀги щулеб букӀин халабун, макъналги хӀалалги. ГӀемер бетӀер унтараб масъалаги буго гьаб, цуязе цӀикӀкӀизабизе букьулеб, цуязе дагьабизе букьулеб, машкиталъул кондиционер гӀадинха, цуяс бачӀун цӀикӀкӀизабулеб квач, цуяс бачӀун дагьабулеб. Гурищха? Гьанже Аллагьас нилъареги кӀиялгоги дагӀбадичӀо, къацандичӀого, берцинго кӀиязаго бичӀчӀулеллъун. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.